Inilah pandangan Profesor Teo Kok Seong dari Universitas Kebangsaan Malaysia mengenai bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Beliau mengakui bahasa Indonesia mampu menjadi bahasa ketujuh Perserikatan Bangsa-Bangsa seperti yang ditargetkan pemerintah Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Lebas Studio. Bagi anda yang first time di channel ini, saya ucapkan selamat datang. Welcome to my YouTube channel. Selamat bergabung di channel ini. Bagi anda yang belum subscribe ini channel, saya ucapkan terima kasih. Salam persahabatan, salam perdamaian, salam Nusantara kepada anda yang tengah menonton video dalam channel ini. Sebagai informasi, Lebas Studio merupakan channel YouTube daripada Sabah Malaysia dan lebih kepada konten video reaction. Pada kali ini, Lebas Studio tertarik dengan satu video yang berjudul Profesor Malaysia, Bahasa Indonesia menuju Bahasa Resmi PBB, Bahasa Melayu terasa ditinggal. Wow. Dan sebelum itu, video ini saya dapat daripada channel Trend Publik. Seperti biasa, jangan lupa berikan sokongan dan dukungan ke channel Trend Publik dengan memberikan subscribe, like, share, dan juga komen-komen yang mempengaruhi guys. Tanpa basa-basi guys, ayo kita sama-sama simak video ini dengan kiraan 3, 2, 1, go. Alright. Bahasa Indonesia menuju bahasa ketujuh Persekitaran Bangsa-Bangsa. Oke. Inilah pandangan Profesor Teo Kok Seong dari Profesor Universitas Kebangsaan Teo Kok Malaysia Seong. mengenai Dari bahasa Melayu dan UKM, bahasa guys. Indonesia. Beliau Alright. mengakui bahasa Indonesia mampu menjadi bahasa ketujuh Perserikatan Bangsa-Bangsa seperti yang ditargetkan pemerintah Indonesia. Iya, betul. Dalam hal ini, Indonesia berhasrat untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa bangsa-bangsa bersatu, bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang ketujuh. Setakat ini 6 bahasa telah diangkat menjadi bahasa-bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Setakat ini ada 6. Seperti yang disebutkan oleh Hani tadi. Indonesia bakal menjadi Indonesia yang berhasrat ketujuh pada guys. tahun 2045, tak lama lagi, dalam 40 tahun lagi, Indonesia mau merealisasikan bahasa Indonesia itu sebagai bahasa ketujuh untuk pertubuhan bangsa-bangsa. Satu perancangan dari satu segi ia bagus guys. sekali lah. Tetapi mereka menegaskan, saya memetik kata-kata yang digunakan oleh bahasa wakil resmi mereka internasional yakni bahasa Inggris, bahasa Arab, berseminar dan bermesyuarat. Ada 6 guys tadi itu. Pada tahun yang ketujuh bahasa Indonesia. 19 iaitu April di Kuala Lumpur, sewaktu adanya Mabin itu, iaitu mesyuarat tahunan ataupun dui tahunan Majlis Bahasa Brunei, Indonesia dan Malaysia. Mereka berkata mereka mau jalan sendiri-sendiri. Maknanya untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa yang ketujuh di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Mereka tidak mau bekerjasama dengan Malaysia. Mereka mau jalan sendiri-sendiri. Itu kata-kata daripada wakil mereka. Jadi bagi saya yang sangat mereka boleh yakin guys, dan juga berkeyakinan bahwa dia boleh membawa bahasa Indonesia itu boleh pergi lebih jauh guys. Daripada 300 juta penutur bahasa Melayu di dunia ini, 270 datang daripada Indonesia. Jadi mereka ada kekuatan di situ. Yang kedua, mereka ada legasi budaya semasa. Kita tidak ada. Dan kalaulah betul bahasa Melayu itu nak diangkat menjadi bahasa penting di dunia, pasti mereka yang nak mengangkat itu akan ke Malaysia untuk memastikan kedudukan bahasa Melayu di Malaysia. Jadi mereka pasti akan mendapati dia meluput di tepi gantang. Mesti kena audit guys. Tidak ada legasi semasa. Bagaimana kedudukannya di Indonesia memang bahasa itu? Dia ada legasi semasa yang cukup kuat. Dan kita dapat lihat para pemimpin Indonesia semenjak dahulu sampai ke hari ini dan saya kira selama-lamanya akan berucap dalam bahasa Indonesia.
Himpunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Wow. Ya, Betul? saya kira 2-3 minggu ataupun beberapa hari yang lepas ada perhimpunan ini. Ini pendapat seorang profesor, Ya, guys. Perdana Menteri Bukannya kita orang berucap dalam orang bahasa biasa. Inggeris, sedangkan Presiden Indonesia berucap dalam bahasa Indonesia. Jadi saya kira malang sekali lah kalau kita ditinggalkan dalam hal ini. Wow. Demikianlah video daripada channel Trend Publik, guys. Ini adalah pandangan seorang profesor, yaitu Profesor Teo Kok Siong daripada UKM, yaitu Universiti Kebangsaan Malaysia, mengenai bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Profesor ini mengakui bahawa bahasa Indonesia mampu jadi bahasa ketujuh ASEAN seperti mana yang telah pun targetkan oleh pemimpin Indonesia, guys. Profesor Malaysia juga mengakui bahasa Melayu jauh ditinggalkan oleh bahasa Indonesia. Ini adalah realitinya, guys. Apabila perkembangan bahasa Indonesia itu berlaku, pengembangan demi pengembangan terus berlaku dalam bahasa Indonesia, guys. Pada 1 April 2022, Malaysia mengutarakan untuk menjadikan bahasa Melayu merupakan bahasa kedua ASEAN. Namun pemimpin Indonesia menolak dengan alasan bahasa Indonesia lebih layak untuk menjadi bahasa kedua ASEAN. Menurut Profesor Lim Kim Hua daripada Korea Selatan, dia mengatakan bahawa bahasa Indonesia dan bahasa Melayu sangat berbeda kerana dari segi sejarah pun sudah berbeda. Kalau kita melihat kepada sejarah, Malaysia dijajah oleh British dan Indonesia dijajah oleh Belanda. Apabila ini berlaku, maka perbedaan itu memang berlaku, guys. Bahasa Inggris telah pun menyerap masuk ke dalam penutur bahasa di Malaysia dan bahasa Belanda telah menyerap masuk kepada penutur bahasa di Indonesia. Kesimpulannya, bahasa Indonesia dibandingkan dengan bahasa Melayu, kejayaan bahasa Indonesia pada masa kini diawali dengan pengorbanan pemimpin Indonesia pada masa lalu, yang mana pada tahun 1928 apabila Kongres Sumpah Pemuda telah pun ditandatangani, maka di situ bermulanya legasi bahasa Indonesia itu berlaku, guys. Diakui oleh semua ketua-ketua suku bahawa mengangkat bahasa Indonesia itu sebagai bahasa kebangsaan Indonesia. Apabila ini berlaku dari masa ke semasa, pada 1928 hingga ke tahun ini 2022, legasi bahasa Indonesia itu semakin lama semakin kuat. Ini yang menjadikan bahasa Indonesia itu memang secara faktanya jauh meninggalkan bahasa Melayu, guys. Di Indonesia, bahasa Melayu hanya diiktiraf sebagai bahasa daerah dan bukan menjadi bahasa kebangsaan. Berbanding di Malaysia, bahasa Melayu diangkat sebagai bahasa kebangsaan, tapi bukan bahasa daerah. Apabila Sumpah Pemuda berlaku di Indonesia, maka semua warga Indonesia kena memahami apakah konsep pengajaran yang perlu diikuti dan perlu dipatuhi yang terkandung dalam Sumpah Pemuda, guys. Kekuatan kepada bangsa Indonesia ialah mereka memahami konsep Sumpah Pemuda. Itu yang menyebabkan jati diri berbahasa di Indonesia itu sangat tinggi berbanding dengan jati diri berbahasa Melayu di Malaysia. Itu antara perbezaan yang berlaku dengan jelas. Itu sedikit sebanyak pandangan daripada Lebas Studio. Mungkin anda mempunyai pandangan sendiri terkait dengan video ini. Anda boleh komen di bawah, guys. Sekian, jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.